Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрнарсен экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫне вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Вӑл паян унти Малтикас Ялтӑра хуҫалӑхӗпе, Калининӑри вырма ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ, пасарта чӑваш таварӗсем пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗ. Вӑрнарти сӗтпе тавар фирминче ирхи сӑвӑм пырать. Талӑка ҫак хурапа шурӑ ӑратлӑ ӗнесем 15 тонна сӗт параҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курнӑран ку ӗҫ самай ҫӑмӑлланнӑ. Миҫе халь ӗне сӑватӑр пӗр оператор? Иккӗн сӑватпӑр эпир халь. 200 ӗне сӑватпӑр. Иксӗр? Иксӗр сменӑра. Пирӗн сӑвакан ӗнесем 830 пуҫ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан ӳснӗ 51% пулнӑччӗ. 550 пуҫ. Ҫавӑн пекех вот пӗрремӗш сентябрь валли сӑвакан ӗнесем ҫитеҫ 900 пуҫа. Паянхи куна пирӗн каять 15 тонна сӗт. Сӗт заводсене виҫӗ молоковоз яратпӑр. Ядрина юлашки юлнине ик тонна майлӑ каять Вӑрнар сӗт заводне. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 300 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли ҫӗнӗ корпус уҫма хатӗрлеҫҫӗ. Сӑвӑм ӳсӗмӗ пысӑкланнипе, ял хуҫалӑх таварне симӗс ҫутӑ панипе ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансен кӑмӑлӗ те ҫӗкленнӗ. Усламҫӑсем те пӗр-пӗрин хушшинче лайӑх тавар кӑларассишӗн тӑрӑшӗҫ. Ун пек пулсан ӗҫ укҫи те ӳсет. Вӑрнарти аш-какай комбинатӗнче акӑ ытларах ҫамрӑксем вӑй хураҫҫӗ. Виҫӗ специальность. Яла юлнӑ. Авланни. Ача. Ҫавӑнта пулмалла. Тыр-пула акса ӑна тимлӗн упраса ӳстернисӗр пуҫне вӑхӑтлӑ пухса кӗртмелле. Ҫанталӑка витӗм кӳме ҫук, ҫавӑнпа та ӗҫсене вӑхӑтра туса ӗлкӗрмелле. Ҫумӑра пула Калинино уй-хирӗнчи вӗр-ҫӗнӗ агромаш комбайн хальлӗхе вырмана пуҫӑнайман-ха. Ҫавӑнпа ытти район хуҫалӑхӗсемпе танлаштарсан кунти ӗҫсем кӑшт каярах юлнӑ. Тырран ҫӑкӑр туса иличчен самай тар тӑкмалла ҫар ӗҫченӗн. Ҫав тырӑран авӑртса пӗҫернӗ ҫӑкӑра вара лавккари сентресенче хӑш-пӗр чухне тупма йывӑртарах. Калӑпӑр, паян Ҫӗмӗрле ҫӑкӑрӗ тата ытти тӑрӑхран илсе килнӗ кулач Вӑрнарти пасарта пурччӗ. Анчах ку тӑрӑхра кӑларнӑ кӑлпассисӗр пуҫне урӑх нимӗн те ҫук. Чӑваш Енре кӑларнӑ шыв та. Пасарти пахча ҫимӗҫе ӑҫтан илсе килни паллӑ мар. Сутуҫӑ вырӑнта ҫук, документсене тупса кӑтартаймарӗҫ. Ку тавар туянакансен прависене пӑсни, терӗ Михаил Игнатьев. Малашне ют ҫӗршывран кӳрсе килнисене тимлӗ сӑнама асӑрхаттарчӗ вӑл. Вӑрнарти автостанцире тип-тирпейлӗ автобуссемпе маршруткӑсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑгатӑп. Баляруш. Йӗркеллӗ ҫӳрет автобус или остановкӑра тепӗр ӗҫе нумай кӗтсе тӑмалла? Мессер. Жорж Илюкин урамӗнче ҫуртсен ҫывӑхӗнчи асфальт ҫула юсаманнипе унта ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмакпа иртсе ҫӳреме йывӑр. Картлашкапа та чӑрмавсӑр хӑпарма ҫук. Ҫавӑнпа та вырӑнти администрацин управляющи компанисемпе тата тачӑрах ӗҫлемелле, терӗ Михаил Игнатьев. Вӑрнарти больницӑра черетре ларакансем нумайччӗ. Чылай тухтӑр канура пулнипе лару-тӑру йывӑрланнӑ. Вӑрнарти пӗрремӗш шкулта вӗренекенсем те, ачасем те пӗлӳ кунӗ тӗлне хатӗрленеҫҫӗ. Пӳлӗмсене тирпейлеҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, юсаҫҫӗ. Кристалл катокра та кӗҫех ҫамрӑксем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пуҫлӗҫ. Ырантан вӑл пурне те йышӑнӗ. Ачасемпе ӗҫлеме икӗ тренера ӗҫе илнӗ. Вӗсем хоккей выляма тата пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнма вӗрентӗҫ. Регина Кубайкина, Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков, Республика.